Kakanta ka? Kakanta ka? Anong kakantahin mo? Gigigol. Doon, girl. Ay ko yun. Anong gusto mong kantahin? Apo ain. 10 mga daliri. Sige, 1, 2, 3. Kanta na ikaw. Bu ain. May pa awa inya. Wasta lu ada. Lilin ipit ya aayun. La aadi auling ba. Yay! Phil! Bababay ka na sa camera. Bye-bye. Anong sasabihin mo kay Granny? Bye Tito Oso. Horse na naman? Bye Oso. Bye, horse na naman? O, sige, babay ka na. Bye-bye. Love you! Hello. Ingat ka! Ka. Kumain ka na? Ay na. Let's ka! Hindi. Sinong bad? Ikaw. Bakit? Ikaw. Bakit ako bad? Hello? Ikaw. Babay na ikaw. Bye-bye. Bye-bye. Yung horse. Babay natin yung horse. Bye-bye. Bye-bye, horse.